Hello. Hello. Ani khorang da khna? Khnao. Oh, nwng wngko Sanjana ni bini mama ma tangkha? Oh, kisa wngko kok sana hinwi phone ma khaimani se do. Chwng bo Sanjana no chubana bagwi rang rohornai rokni bisingo chwng bo phone khaimani. Tamo wnglaikha, Pohor bai. Da Pohor bai tamo wnglaima kwlaikha? Obo to emon kichu ya, o rang kisa mo jeno gondogol wnglaikha na chwng do, rang goni laimani ta, hwnkhe chwng to rang goni ka thinno, hwnkhe aro o swkang ni bo rang goni jak tongo ta, hwnkhe borok abono kari rikha ta, kari riwi abono chwng goni jakliya do. Hwnkhe aro 3 lakh bwswk jani tongo hinwi salaio ta borok kha, hwnkhe ang to bo goni jaya aphuru to. Acha. Aboni swkang ta chwng 15 tarik ni kok. To, 15 tarik khe to chwng thangwi goni laikha. Hwnkhe 14 tarik o borok thangwi rang goni jak tong phun. Acha. Hwnkhe abono khe adino goni yawi khata o simi add khai laikha. Aro usuk, aro usuk, tini ni usuk, hwnkhe total rang 10 lakh 65 hajar. Hai diba? Hwnkhe aro dora dukhu khe goni laima ba hai diba? Kaisa to ma goni nai hwnkhe taini no to, 16 tarik se chwng ari sogo, 16 tarik o hwnkhe chwng tam phaikha. Ari 15 tarik o horo no kaisa phaiphio ka rang no tubui. Ani nogo ta. Hwnkhe rang no goni na bagwi borok no bo twi phaikha. Borok kwnwi no. Kaisa goni no nangnai ble bank o danani ba abo ang sajwng goni bai hai da. Tusra tusra bo kwbangma. Hwnkhe borok hai agini rang bai, hwnkhe adini rang milogwi 10 lakh 65 hajar to hisab de rikha. Hai diba? Hwnkhe a rang to bwswk wngkha wngya, tei waisa goni no nangya diba? Khana khe bank o rinani hwnkhe ba 16 tarik o, hwnkhe chwng bokno twi phaikha, rang goni laiano kaisa hindi, Pohor bo tongo, Tisal bo tongo. Hwnkhe hor wng thangkha, chwng phaida phaida 9ta rok kam khana, 8ta 9ta rok. Hwnkhe ongko Liksomon twi bathak laikha, chwng bathagwi nai, chwng bazar khai sokha, bazar khai nai hwnkhe borok bo hino chwng kisa doctor phunukmani, ba doctor bai kok sanani hwnkhe sawi, borok chini hlai adha ghonta rok wngkha na ulo phaikha ta. Acha. Chwng khe borok no mai rok twi rok chari rok hwnwi borok chwng mamui songlai tong laikha. Bong bagwi da. To mai rok to chana nangan ble hor ba. Sakung mai sala je ba ayang tongphuru bo. Ayang mogo rugini aron phailaimani. Hwnkhe bongno goni di hinwi chwng saka do, rang goni na bagwi twi phai chini nogo. Hwnkhe agini borok bo goni malai liya. A rang no tamo aro chap lai kha borok, chabwi kaham kaham khe rawa simi khai kwlang kha. Hwnkhe khai kwlangma bai simi wngya hai diba? Hwnkhe to borok bo goni maliya hwnkhe ba chwng bo mai twisa lai khe prai 11ta tam thangkha hor wngwi. Hwnkhe a rang no bo ahain se goni jak goni no nangglak khe sao hwnkhe ba ang bo aswk aswk hai diba? To, to. Do a hisab, a hisab nang na hinwi tong ta. Nga taini no phunga se siri ang 5ta on bachakha. Bachakha hwnkhe ba bank o thayani swkang. Oko 500 taka, 200 taka note rok no alada khai sibaikha ang. Hwnkhe abo tahai note kotor goni thokya diba? Tei waisa ang goni naikha ta haino. Acha. Achugwi abo note kotor ba khusra no nangkhe bank o phan twlangwi misinai goni wano hinwi. Hwnkhe goni kwlangmani rang aro matro ukorok si, 6 lakh, 6 lakh rok kha twi ta rang. Acha. Hwnkhe bank o thangwi o rang khusra goni naiman ba aro matro wngkha, 2 lakh bwswk jani se phaio. Hwnkhe ba rang ba kom wng tongya diba, 8 lakh something se phaio. Hai diba, hwnkhe tai dole 10 lakh 65 hajar samani. Kom no tai 2.5 lakh kwrwi hai te. Abo hai kwrwi wngkha ta. Hwnkhe ang saka Pohor, tamo aro rang kwlangma bwswk se bwla sa, heno hai, tangwi sa hin thung do. Hwnkhe sido, amo chwng miya goni khai sa kham le, obo tamo ang se mane lachima hai thangkha, abo kok nugwi ta. Hai diba, ani nogo phaima le, nuko rang sa thung ang lachiya diba ang khai. Hai diba, do, 15-20 hajar, 15-20 hajar kom mano, aswk 2-2.5 lakh to rang komwi maya bwle, hai diba. Acha. Hwnkhe abono sahor kha ta ang. Hwnkhe abo le nokni bepar chwng le goni jak, swkang bo rang goni toni jak hin sao ta. Hwnkhe adino ani kok hwnkhe norok aboni chwng twi phani nokno rang goni di, kaham khai hinwi. Taro pal kha goni no bagwi twi phai mani rang se goni, goni lai di adino. Buji kha da? Hwnkhe rang khai thik kheno kom kwlai thangkha, hwnkhe ang bo lachima heng thangkha. Obo le tamo rang aswk kom wng mano hai da. 10-15 hajar kom wng mano. Togwi. Hai da ba aswk rang kwbangma to kom wngnani kok ya. Hwnkhe nwng bahai saiman, nwng o goni kha bangkha ang motamuti lamsam goni phaijak nogo bo, bank o phaiyani swkang, hwnkhe ta oro se nang thikno 8 lakh hai se rang phai tong bwle hinwi. Hwnkhe amo nong tongo, nong family bepar hinwi sao ta. Olo khai borok no adino phone khainani khaithugo. Acha. Kono kotha, 16 tarikh o. Abo 16 tarikh kok do. Je last kok ma samani sarano jarok wngkha bank o thangwi. Acha. Hop ang phone khainani khaijak, kaisa phan phone se receive khlai mani le bongno. Horo bo khaikya. A rangni bepar tei tam khaina bagwi hisab hisab bongno bolong kha. Na swijani da bolong kha. Hwnkhe na bora bolong laikha, he diba goni thani da bolong laikha. Hwnkhe tei kaisa face nangjak hwnkhe swkango je rang gonijak. Do adini je 15 tarikh rang gonima thik phano wngkha na do je mane yago rang tongmani cash. Hwnkhe sajak swkango borok rang goni thangjak phone, abo alada khe tonijak ta. Acha. Hwnkhe a rang no aro no mix khaiwi oro bo usuk, ta tini ni usuk, miyani usuk hinwi hisab khaiwi khata o swi kwlang thanga bo khai to. Hwnkhe to, hwnkhe abo to nok thangsi yaphari mani a rang no he diba je borok swkang goni tongmani, hwnkhe aro to abo bo goni jak ya do adi no. Abo goni khe to saiman thanga mo, abo khe muitu manlai, bong aro tongphuru muitu manlai. Hwnkhe chini nogo phai phano a rang alada no goni nai kha khe to mane hisab to hisab wng khalai kha mo. Acha. Oro ni kisa bejal wngkha, ang bo khwnana muchung kha ta, a rang bahai khe aswk short wngkha. Karon ano no wngkha ang bo lachi bwle hai diba, aswk rang kwbangma. Abono twi no kisa no salaimani, hwnkhe ang bo saka ta je 10 lakh, 10 lakh abo to pal bolong ma pal miliwi no goni laima se. Hai diba? Hwnkhe 10 lokho 65 hajar hai ang nije yak bai ma goni ya ko ang bo thwi ya ta, abo rok no aswk kom no hwnwi. Hwnkhe ang ma saka ta ang ta. Nwng se nini yak bai ma lekha ya do? Phiya nini logini. Bole a lekha phuru tong hwmbla, bini mokol baithang no. Tongo, ang bo tongo. Ei ya, ang kok khna gana ba? Nwng nini yak bai ma lekha ya, thik ase. Nini mokol bai nwng nugwi tong khna bwle na? Rang 10 lakh da, 20 lakh da, je lekha lai nwng nugwi tong khna bwle? Nukha. Ani kintu point to point kok tongo do. Nwng nini mokol baithang nugwi tongo, nono 10 lakh rang lekhai kwlangmani. Lekhamani pore nono ribo kwlang thangkha. Tapore nwng taisa tamsa, taisa lekha nangnai hinwi nwng borok twi hikya. Hwnkhe a dino lebo lekha rwliya, borok tei thang paikha, mane borok rang tangjakya. Tarpore nwng tam khaikya, nwng saichung lekhai naikya. Nwng saichung lekhai naipai nwng rang kom makha. Nono sabo adhikar rwkha saichung lekha nani? Hwnkhe sabai goni nai sabo. Ani kok khna di. Ani kok khna di, ani kok, jokhon te rang joto kisu se nwng a dino borno ringwi tu baksa khe lekha na hwnwi. Bor lekhai manliya, hwnkhe nwng lekha ya gari tong tong di. Nono saichung khe lekha nani sabo adhikar rwkha rang? Nwng je ani kok khna gari, nwng je ani kok khna gari, ani kok khna gari. Nini bo indirectly direct Pohor no dus rwma kwlaio bo rang chao hwnwi. Nwng bukhuk bai saya, ani kok khna gari, nwng bukhuk bai se saya, nwng bono rang chao hwnwi. Phiya je nini kok samung bai, nwng bono direct bono rang nao hwnwi sama kwlaio abo. Bujikha, je borok jotono chubai tongo, a borokno chwng 1-2 lakh chubai rohormaya hai da. Da Pohor jodi saka, ang bo tini hamya kwlaijak hwnkhe, bo 2.5 lakh taka nini roni khogwi chan nangya. Chwng bono 20-30 lakh rang collection khai rohormano, bujikha? Nwng je sai tongo, nwng nini yak bai rang ma lekha nai, nini mokol baithang nwng nugwi tongo, nwng ma lekha phano nwng nugwi to tong bwle, nini bihik bo nugwi tongo rang 10 lakh no lekhai kwlangmani. Tapore rang to borok bokni yago toniya, nokni yago se tonio. Ha? Tapore nwng lekhai nwng kom mankha, mane obo norok nwng tongo o rang tama jaga. Pohor nono se rang yapha kwlango. Nini bihik ni bwskango, nini bwskango rang lekhai norok no yang rang pura nini nokni yapha o se yapha kwlango. Ani kok hwnkha mai se, nono se sabo adhikar. Nwng to, nwng no thaincha wngmai kok saphuru sao. Nwng asa rang kwbangma lekhai maya hwnwi Pohor tono ringwi naio rang lekhana bagwi, thik da? A phungo hwnkhe nono sabo adhikar rwkha, saichung lekhanani. Bo mwnwi se nono adhikar rw. Ani kok ni uttor simi se di. Nwng bank o rang rwnani, nwng bank o rang rwya jespa nwng toni, nwng aswk se nwng saichung lekhai maya, saichung joto kisu khai maya hwnkhe, nono aphuru khe sabo adhikar rwkha no saichung lekhanani. Ano o kok ni simi uttor di. Nwng aphuru khe nwng tangwi nwng Pohor tono, ani kok khna di, nwng aphuru khe nwng tangwi Pohor tono nwng ringwi nwng rang lekha ya sa nwng. Je borok ani kok khnadi, je borok Tiprasani bagwi joto borokni kintu khomota kwrwi. Norok hai borokni bo khomota kwrwi. Borok bo kaisa kintu Tiprasa rok bai bachaui joto borokno chubai tongo. Nini bike ni jwk Sanjana simi ya. Ha saka o kwbangma borok bo chubakha. Ani kok khnadi, nwng ani kok khnadi, nwng ani kok khnagadi, khnai bujidi. Bujikha da, bujiwi pai kok sadi. Je borok jotono chubai tongo, bo jodi rang nangkha hwnkhe chwng bono jotono collection khai 1-2 hajar khaiwi bono 10-15 lakh rohor maya hai de chwng pohorno. Bo nini ro 2.5 lakh taka khogwi chana nang hai de. Ang khogwi chao de sakha. Nini je kok twi hwnkhe khokmano kwlaio. Nini je kok twi khokmano kwlaio. Nini yak bai ma lekha hai ma lekha. Nini yak bai ma lekha tong ma lekha tong ani kok khnadi. Ani mokol bwskango ang rang ani yak bai ma lekha phano ani mokol bwskango to tongwi tongna le bo rang 10 ta lekha 20 ta lekha. Ang ani mokol baithang se nugwi tongo bo rang 10,000 wngna bai hwnkhe 500 taka no 20 ta nango. 20,000 wngna bai hwnkhe 40 ta nango. Ang ani mokol baithang se nugwi tongo. Tei lekha mani pore a rang ano ri kwlangkha mokol baithang. Bahai khe nwng je sai tong ang ani rang bai ma lekha ya. Borok je ri kwlangmani se. Tapore bul wngwi thangkha, swima jaga bul wngwi thangkha. Swima jaga bul hwnkhe lekhama jaga le bahai khe bul wngba. Lekha mani to nono 10 lakh ni upor o lekhai nono nini yago yaphar kwlang khna bole. Ha? Tarpore ani kok khnagadi, tarpore nwng no sakha tamo, nwng teisa bank o rwna bagwi ma lekha nai, ang saichung aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi, pohor chwngno ringwi twi haikha. Thik ase, nwng saichung lekhai mani bai nwng bono, a dino borok lekhai maliya, borok thang paikha. Taini dino, hwnkhe nwng bahai khe saichung lekhai manai haikhe nwng saichung lekha kha. Age sabai thang jani ang bank o se rang baina nango gai. Sabai thang sinai bo ani kok khnadi. Nwng puila sara sakha nwng aswk rang kwbang saichung lekhai manglak hwnwi nwng pohor to ringwi twi hwnwi. Sa sakha nwng. Nwng rang paisa ani kok se khnagadi, ang je swngma, ang je swngmano sagadi, nwng nije no sara sakha. Ani kok khnadi. Ani kok khnadi. Hello. Ani kok no puila pairi khnadi. Bujikha da? Tabuk kintu public rok onek thamchi kajak nini uporo, bujikha da? Nini kok phayang tongkha. Ani kok phayang tongkha, tabuk phada phaikya. Hello. Tabuk phada phaikya ani khorang. Nini kok phayang tongkha. Ani kok phayang tongkha. Hello. Phada khe tabuk khorang na pakha. He, he, pakha sir. He. Nwng no puila sakna bwla, nwng aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi nwng pohor tong ringwi nai hwnwi, thik da? O kok thik da? Twi se phaikha, o kok thik da? Ang se twi phaio borok no, hindi rang bo nini. Abono, nwng lekhai manglak, nwng lekhai manglak, ani kok na, nwng lekhai manglak hwnwi nwng borno ringwi twi phaikha na bwla? Hwnkhe nwng saimano nwng aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi nwng bono ringwi tu. Taini dino khe, taini dino khe nono bo mwtai sawi nwng saichung lekha rakha ta a rang no. Are bank o se twlangna nang nukha ang nang saro no khe ni kok. Bank ya le moha, bank ya le moha bank phano tongso nwng saichung lekhai se maya khu. Hai hwnwi se nwng pohor tono taini dino ringwi tu thaio. A dino khe nwng bahai khe saichung lekhai mankha no. Ani kok khnadi takhuk, ani kok khnadi takhuk. Ani kok khnadi. Nono ang tabuk sabo rang chakha, sabo rang chaya, obono kintu sana thangliya. Main kok hwnkhe ani, ang point to point kok sanai, rang nini yago tongwi kwmajago mane rang chama jaga nwngno tongo. Tabuk rang nwng bwswk chakha, abono chwng saiman thangya. Nwng je pohor ni uporo nwng je allegation rwkha, pohor ani na thwini gusti kwlaio, na dara kwlaio, tobo chwng bono sinio bo buntwi borok. Bo bini kun theka kwrwi, o jaga jaga thangwi buini bagwi muktwi khibainani. Nwng sa thangkha, nwng ta jotoi khe, nwng ta jotoi keboni jaga, nwng ta jotoi keboni, wngko simalwng thangphano siniya kuiyarokni jaga thangwi nwng keboni bai muktwi khiklaikha, bo khiklaikha. Aboni bagwi amo hai borokno, amo hai borokni bwsago dus na swkang, bokhorogo phano kisa uansukna nango. Dos rima khlai le, oro sabo kai bono rang chao hinwi saka ba, nang saka. Nwng to nini bukhuk bai saya bo rang chao hinwi. Phiya nwng je buino phone khai sai to, ang ani yak bai rang ma lekhaya. Abo mote, nini kok samani mote hwnkhe abo amtwino kwlaio. Buino khe bono ang phone khai sama kwrwi, bo rang chao hinwi sana abo guarantee bwsa borok sa abo. Ang no tang sani. Nwng kok da buji. Nwng saka, ang buino buino phone khai kok sao hai da, bo rang chao hinwi. Ani, nwng tamo, nwng Tipra kok da buji kha. Nwng kok da buji kha. Nwng Debbarma kok da buji. Nwng Kokborok kok da buji. Ang belai tam saba, ang saimano nwng bo saya, nwng bo saya, nwng bo saya pohor ni mung twi pohor rang chao hinwi. Phiya je nini kok sama twi, nwng nini rang bai, nini yak bai rang ma lekhaya. Borok je lekhai kwlangmani se. Mane tam sabo, borok rang bokol, borok rang Lekha kwlang phuru nwng nini mokol baithang se tongwi tongo. Tarpore khe nwng sao nwng nini yak bai rangma lekhaya. Nini yak bai rangma lekhaya phano nwng to mokol baithang tong tong ble aro achugwi. Nwng tongo, nwng bo tongo, nini bihik bo tongo. Hwnkhe? Hwnkhe nwng bahai khe nwng saba nwng. Nini yak bai ma lekhaya, ang saimaya borok je ri kwlangmani se hinwi. 10 lakh to hisab to khailai khe, kintu a rang no chwng goni na bagwi borok no phano twi phaikha a dino. Ekmatro ang mamui songwi tongo bong bagwi, chari nani bagwi simi khe ang kisa jora ri manliya. Borok no ang bar bar sakha rang goni di hinwi, bujikha da? Rang thik no a dino 15 tarik je rang goni laimani, a dino hoito ja 7 lakh. Ani kok khna do, ani kok khna di. Nono ani kok khna di, ani kok khna di. Nono kintu romna bagwi ani kok khna di. Nono romna hwnkhe, nono romna bagwi tei kaisa karon bo ang romwi mano. Bahai khe sana da? Nwng tongo, nini bihik tongo. Aro tai nini nwng bai nini bihik simi ya, kwbangma borok bo tongo. Noni bwskango rang 10 lakh lekhai kwlang thangkha. Tarpore sudu se nwng bono taisa lekhana bagwi ringo mane tangwi se abo. Nwng rang chawi nwng obisas ni bagwi no nwng omo hai khe nwng bono taisa rang lekhana bagwi ring ta. Nono nini nwng masa buya, bo masa buya, abo mo ani kok nwng masa buya, nwng masa buya, bo masa buya. Aro room o kwbangma borok tongo. Bongni bwskango nono rang lekhai kwlang thangkha. Tarpore sudu se nwng taini dino nwng bono rang lekhana bagwi ringwi tubuphu mane tamsa bo. Mane nwng rang gutula tamo tongo nwng. A dino se, a chwng ek logon phailio rang tulaiwi, rang goni nai, khana bank o sirina nango hwnkhe. Aro 10 taka, 20 taka, 50 taka note abono alada alada kaham khe goniwi kaisa fresh khai swiwi rina nangya diba? Nwng bank o thang rang burung sai khiklai rikha, nwng aro abo rang ang sai goni mano ba arphuru kaham khe. Tam kok nwng aswk kok norok se bujiya ble. Nwng aswk se bo, nwng aswk se nwng saichung lekhai maya jat hwnkhe. Taini dino khe, taini dino khe nwng bahai khe saichung lekha rakha no. Taini dino khe nwng bahai khe saichung lekha rakha. Are jodi borok kwrwi hwnkhe norok taini dino rang submit khaidi. Jodi borok kwrwi hwnkhe nwng taini dino rang rwdi. Taini dino kwrwi, taini dino jodi borok phaiya hwnkhe norok taini dino rang rwdi. Are rang jephuru phano dai mano, nwng jephuru bui joto tongo, nwng bong bwskango rang lekha di. Nono sabo adhikar rw, nwng rang saichung lekha nini rang da bo. Ha? Chwng public rok khoksa khoksa khe roman rang se. Nono sabo adhikar rw, nwng saichung lekha nani. Bo rang chathung chathung ani kok chamai se. Nono se taini dino, nono se taini dino sabo adhikar rw hwno rang lekha nani. Sabo adhikar rw nono. Bo borok nono adhikar rw rang lekha nani. Nangkhai nwng oino dino dadi. Nangkhai nwng oino dino dadi. Je dino nwng porjong tongo, porjong phai jephuru borok rang lekha nangkhai nwng taini dino dadi. Taini no chwng, taini no chwng sab danai. Taini no chwng a dino 16 tarik, 17 tarik thango chwng. Taini no sab rang dainai kha. Are rang dana bagwi tamo phungo simi daiman ba, phungni theke sari jora, 4ta jora daimana bwla ra? Sabo dainai, sabo dainai. Tam sab dainai. Pohor tong phaikha hwnkhe rang danai daya borok bebosta khaikhe mo. Duniani rang collection se khai tongo, ani kok khnadi. Duniani rang se collection khai tongo, boni rang khai daimi hai ja. Account no. Bapre, sab daini tin sako do. Duniani norno rang, dunia, bidesh, bidesh norno account rang dai rohor tongo, nini a rang no phatsa thangwi contact bai salai yakoi dai rimi hai ja account no. Are ba. Aswk sohor. Aswk sohor, kok sanani. Kok sanani aswk sohor. Nini kok se kai mane ang, mane aro rang go, bejak se kok sala. Ani mote ke pura nwng tongo ro, nwng tongo, nwng se rang tao. Nwng am bagwi nwng taisa rang lekhana bagwi chu nwng borokno. Nwng tam saya ma buru. Nwng saimaya diba agora wa. Hwnkhe. Saimaya diba agora wa tibu. Public rok, public rok ani kok khnadi, public rok haino tomang tamang pohorno, ani kok khnadi, public rok haino tomang tamang, chwngno bo swi kobor wariya buji khada, chwng aswk pohorno bisas khai tongmani, chwng bo bisas, chwng bo onek, onek, onek bosor bono siniwi no chwng ta phano bono bisas khaio. Buji khada, jokhon te bo miya kap kha, jokhon te ani kok khnadi, jokhon te bo miya kap kha, chini bokhorogo aswk thwi hap kha, chwng, nwng kintu ma ta khe nwng tanwi se bwtharjaknai nwng. Fajil. Nwng pura fajil. Nwng sudu omo simi da koijon public nono jol jagwi tongo, nwng saji man nini o tomungni bagwi. Je jol jagwi to joli ta borok kaham hamya suda swngkha. Aro kaham hamya suda swngkha. Khali bini rang sirok ri phaidi. Tangwi eko, tangwi rogino aro bote khaya. Are nwng bini buma buphano suda swngkha tangwi bote khaimiya. Borok da ani kok khnadi. Tei kaisa kok. Tei kaisa ani kok khnadi. Report rokhawi nai. Doctor bai kok mane ani kok khnadi. Ani kok khnadi. Ani kok khnadi. Ani kok khnadi. Tabuk Sanjana to norok nogo twi hikena ble, tei kono doctor nailiya ne? Hwnkhe je rang tong kwrwi basimani, Pohorno taisa yaphar di, proof bai, proof bai. Buji kha da, haino buku bai sambai simang glak. Taisa rang yaphar di. Norok Sanjana no dodro phuru phungliya hwnkhe public ni rang magna thangma sai, tei masa bwrwi serious tongwi tongo, bini uporo nangthung, bo banchithung. Abo chwng tei uansukjak, abo norokbo thana chwngbo uansukjak. Hwnkhe uansukma bai simi wngya, rang yaphar di. Buku bai si, bokhorok bai si uansukma bai wngya, rang yaphar di tini ni bisingno. Nwng tini ni bisingno Pohorno, nwng tini ni bisingno Pohorno map sanai, nwng tini ni bisingno Pohorno map sanai rang taisa yaphar di bono. Tamni map sana tongkha, ang tam khe ba, boro ang tamo yang. Thik ase, nwng map sanya khe sanya tong di, map sanya khe sanya tong di, nwng Pohorno taisa rang yaphar di, jate tei masa borok chubajakna jat. Obosse abo to norok thano abo chwngno salai jak, rang je tongmani yaphar di. Are, sama bai simi wngya, yasi yaphar di nwng tini bisingno, nwng tini bisingno rang ma yapharnai. Omo public rokni demand. Omo ang saichung ya, omo je rang, aswk hajar hajar lokho lokho borok bono je rang chubanai, jotoni demand obo, nwng tini bisingno rang ma yapharnai nwng, Pohorno. Tini bisingno rang yaphar di. Tama? Rang to bomoni yago ble. Sabni yago? Rang tamo rang anda, cash tei borok tongbo tabuk. Rang sabni yago hwnwi hwnkhe tabuk? Rang ba bini buma boni yago rang meka, malik. Buma phani, je abono, buma phani yago na bla, buma pha song bai salai yago. Rang yaphar di. Rang kaisa phirok yaphar di. Hisab phano, jotono hisab bikhun ta. Sabo hisab? Hisab phano, hisab ang do hisab phunuk rikha bono already se. Hisab phunugwi rang kaisa yaphar di. Jate norok nong borokno nogo twi hikhe tai phunukliya nai. Jate a rang je tongo bai tei masa borok chubajak thung. Thangya, kebono yak sor khok thana bo chwng thangya, buji kha? Chwng ekdom neutral oro, buji kha da? Chwng ekmatro o rang hisab abo chini bisingo se salaio do. Obo tangma bul wng khana. Abo social media o saya kebono chwng. Nwng social media o satung saya tung, tobo tabuk nam to kharap to kha bini. Ani kok khna di. Nwng omo hai khe sama bai tabuk tamungno bini bwkhao dukhu nangkha. Phainai jorao ani kok khna di. Phainai jorao. Are bini simi bwkha tong saya. Tobo norni bwkha, norni bwkha, norni bwkha, ani kok khna di. Norni bwkha bai, norni bwkha bini bwkha pheru. Norokni to khomjak kwrwi bwle buini bagwi bachawi buini rang chubanani. Bole bachai tong bwle somajni bagwi, somaj sebok khaiwi. Ha? Nini bwkha tong phano, bini bwkha tong phano, nini bwkha bai bini bwkha onek pheru. Bini khomta tongwi bo wngkho somaj sebok khai tongo. Nwng bachai maya kho bo hai khe. Om bagwi nini bwkha tong phano, bini bwkha tong phano, nwng bai bo onek, onek, onek pheru. Nokha bai ha hai khe pheru. Ehe, tabo o je kok bangmani. To, bo kok, bo issue no twi kok bangmani je sajak do. Bo issue no twi tabo kok bang tong ba. O chwng je rang kisa mili hama abo Pohor tong bai chwng salai bwle. Bo topic no, bo topic no twi, bo topic no twi kok bang ang sanna tabuk. Je borokno chwng onek bosong theke sinio. Bono aswk hasi khusi khe nuk tongo. Chwng bono kapjak khe nuk maya. O kok kaisa nini bokhorogo daina di. Chwng bono omo hai khe kapjak khe nai maya. Buji kha da? O kokno, o kokno chwng da social media thangwi sai na bo, o kokno. Ani kok khna di. Abo chini personal matter. Are bo social media, bo social media o tangwi phaisa sai di man. Tamni hinkhe chwng demand khaio, bini life o tamo choli tong, bo ta tam khai tong, chwng saimana muchungo. Am bagwi bo joto kisu je khaio, social media o phaima sao, nini morji moto ya. Amo chwng public je bono bisas khainai rok, je bono Facebook o follow khainai rok, chwng se naina hwno. Bo tabuk tamo wngwi tong, o je buino buino chubanai, bini life o tamo choli tong, chwng naina hwno, am bagwi bo social media o ma phaio. Buji kha da kok? Chwng bo bono hamya hiya do, chwng bo bono kaham no hwno. Tak bo chwng, tak bo kaham no sai tongo do. Buji kha da, bono kebo chwng hamya hin saya tong le, ya kisa bo rang sai sai hwnwi. Chwng ekmatro o rang boni phamni se chwng kisa misunderstanding wnglaiwi, amo chwng swnglai le. He diba, o kok no bai aswk kotorma khai twlang lai da borok. Ako, thik ase, ang, thik ase, ang ta kaisa kok sawan do. Suppose example nono ang tabuk, oro 10 lokho rang tongo do, hwnwi kai tabuk nang bisas da khaina ba, nang bo kaisa boni nai bole. Jodi ani mokol, jodi ani mokol bwskango lekha kha hwnkhe ang tang bisas khaiyang na sa. Jodi ano lekha ya karwi rwphai kha hwnkhe ang bisas khaiyang nani. Ani mokol bwskango se rang lekhai tongo ang tang bisas khaiyang nai sa. 10,000 wngna bagwi 500 taka note 20 ta nango, 20,000 wngna bagwi 500 taka note 40 ta nango, 1 lakh wngna bagwi 500 taka note 200 ta nango. Ani mokol bwskango se 200 ta note lekhai tongo ang tang bisas khaiyang na sa. Tam hai. Ani bokol bwsla se nagai tongo, kasa bihik thengna sla. Abo no chai tongwi tong naikha sa. Tangwi abo bongno bolong khana. Abo nwng chai tongna nangano, tangwi bongno bolong kha rang no. Acha. Bujikha da, abo to nwng saimano nangano se da. Abo bahai khe wngkha na. Ha? Tabuk ani kok khna da takhuk, ani kok khna di. Baksa borok no nwng jesman sai tongni borok no chaya khaimiya. Chwng sudu bwkha bai simi saimano borok chaya no hwnwi. Bujikha da, sudu proman simi rimiya khe simi si. Tabuk a borok no ani kok khna di, ang tamo no susa kok sai rwnai, nwng bai kok sawi kwrwi kwrwi nini bo somoi nosto wngnai, ani bo somoi nosto wngnai. Ang nono sudu kaisa simi no koyu, omo sudu ani koimung simi ya. Nwng bai kok samani bo thanai joto jaga no. Ang nono sudu kaisa kok simi no koyu, nwng Sanjana bini mama ble, nwng bini ama babu song bai sawi hijab khaimani pore je rang banchikha, o rang no taisa pohor no yaphar di, jate tei masa borok, tei masa cherai banchina mote, je nangwi tongnai banchina mote. Norok no borok no phu phunuk liya, norok no bui public saka oro twlang nini norok aro bo twlang ya khe twi hai khe hwnkhe nas nai de jokhon te rang yago tonwi kunu lab kwrwi. A rang bai tei masa borok banchi thung, ang no aswk no koyu, omo sudu ani koimung simi ya, omo je Sanjana no hajar hajar rang rohornai rokni bo koimung no, o rang no teisa pohor no phirok rwdi. Norok bwswk phirok rw, norok bo social media o phai sadi ang pohor no aswk aswk teisa rang phirogwi rwkha nai. Da pohor teisa a rang no twiwi tei masa bwrwi no chuba thung. Buji khna ble, takhuk? 100 bar chuba thung, phai thung ta, phai di. Chwng bai borok rok communication kwrwi no tabuk aswk. Phainani kunu kok. Are takhuk, nono ang tam sai tong buji di. Bo phaitung, bo phaitung, bo phaitung ani kok khna di. Bo phaitung. Ani kok khna di takhuk. Tabuk nwng bai, tabuk nwng bai kok saka hwnkhe nini bo somoi nosto wngnai, ani bo somoi nosto wngnai, nono ang tak tam saba. Pohor nini aro, pohor nwng bai contact tong thung, kwrwi thung do. Bini number tongna ble? Bini number tongna bla? Je rang bini buma buphai Sanjay buma buphai kok sawi je rang banchimani, o rang no taisa pohorni number o dai rohordi. Tai damani pore norok social media o phai proof phan ridi ko chwng taisa rang phirok rohorkha je banchimani bas. Oro tai kunu kok bangjanai kwrwi. Bono nero tai, bono nero thanani tai ta sadi tamni hwnkhe bo dukhu nangjakha. Bo tabuk norok bai kok sai manglak, lachijakha bo. Aboni bagwi ang nono koyu, nwng Sanjani buma song kok sawi, je rang banchimani phirok rohordi. Chwngbo dukhu nangmani kok no ma sao, tamhinle public rok saimaya ni swngya kharwi alangkha bini parents rokno, bini mama rokno allegation rimani, abo khe sa ba, chwng khe dukhu nangya diba? Swkang kok no saimala nangano. Thik ase, thik ase, public rok bini buma no hinkha ble, chaya hinkha bla. Aboni bagwi ang nakar sano, public rok bini ama babu song hima bagwi. Tobe khe nwng tini jesa khe phano, nwng mane tini judi maya hwnkhe khwna sombar, khwnani bising nwng je rang banchimani abo buma bai sawi nwng pohor kaisa yapharwi di. Jate tei masa borok, jate tei masa borok banchina moto. Mane buji abo hai borok ya tang do. Kintu o kok sanani swkang kisa bini nangkha bini parents no kisa buji na thun. Buji bar bar ekhi kok ekta kok thung do. Borok no tangwi kata bo botik khaiya. Tangwi kemu riya. Are Are, ani kok khna di. Tabuk thik ase, public ani kok khna di. Public rok ani kok khna di. O cherai ni tabuk fourth stage cancer o sogwijak bo do. Baksa borok to banchi no sai rika. Tobo public rok bono banchi thung hwnwi aswk rang rohor tongo khe public rok swngnai no ble bono tangwi omo hai hospital kaham o admit khaiya tangwi hai khaiya nai swngnai no bla. Tamni hwnkhe norok, ani kok khna di, ani kok khna di, norok je swng tongo, bui swngo, hai swngo, bono banchi thung hwnwi bui nijini pocket ni kosto ni rang se rohor mano hwnkhe bono kok khai swngmaya hai de. Bono public rok jodi Sanjana no rang rohor mano hwnkhe bono kok swngnani bo public rokni odhikar tongo. O kok no ma bujinai. Comment to tangwi aswk mane bono kemuri buya, tangwi aro twlang, tangwi o hospital phunuk ya, abo khe belai chaya kwlai ya diba. Norok swngni nangkhe phone khai swngdi. Ari dara bin bono tamo wngkha tangwi bono twi phaikha swngdi. Ani kok khna di do, ani kok khna di, ani kok khna takhuk. Ani kok khna di takhuk, tabuk nono ang kaisa. Ani kok khna takhuk, tabuk nono ang kaisa kok sanai. Ani kok khna di, nono ang kaisa kok srai srai khe sai rwano do. Ha? Tabuk nono ang kaisa kok srai srai khe sai rwano. O kok no buji di. Tabuk nono ang kaisa kok srai srai khe sawano do. O kok buji di. Sanjana no rang rohornai masa mangnai ya do. Lokho lokho borok bono rang rohorkha. Hwnkhe jeswk ani kok na, jeswk borok bango, jotoni no swngmung alada alada wngnai. Joto borok nwng haya, ang haya. Kaisa borokni chamung alada, swngmung alada wngnai. Ani swngmung alada wngnai, tei masani swngmung alada wngnai. Phiya ba je bono ekta phan rohorkha, bini odhikar tongo bono kok swngnani. Tangwi oro khairiya, tangwi oro khairiya. Aswk bono lokho lokho borok se rang rohoro hwnkhe, proshno bo bono lokho lokho borokno swngnai. Ang saichung swngla. 100 bar swngdi. Ang khai sabo, phone khai swngdi. Kintu ara alang khe kok ta saichung hino. Baba, mane, Ako, thik ase. Twlanglaio. Hwnkhe nwng abo chai tongna nangya, nwng tangwi aro twlangma kwlaikha. Ako, thik ase, tabuk nwng public rok. Ako nwng thik ase, nini kok mani kha, tabuk nwng public rokno tamo kwchar sadi. Public no tamo, ang public rokno aboni sana muchungo nangya kokno alangka, kokno chesta khaitun, nang. Thik ase, ang bo public rokno, thik ase, ang bo public rokno sao, tai kuno kok ta pirdi. Rang phirok rina wngthun, borok hai je rang ni lub se, abo da kok ba ha, abo kun nangmani kok hai da. Norok point da kok sadi ta. Point da kok sadi, je doctor phunukjaknai, je doctor phunuknai, ba buma bupha borok se saima bwle doctor tam saka saya. Borok bai kono kok samung kwrwi. Are bai jara tangwi bono twima phaikha. Abo bo swngdi ta. Hwnkhe rang ni lub, rang banjina rok bo phunukya, chemo riya. Tangwi chemo riya. Borok abo saina mankha, tangwi chemo riya. Je jaga o Bangalore o duita hospital phunukha, o hospital ni jera tongo. Borok khai tang maliya kha, ang koi nokha ta, borok khai tang di maliya kha aro o. Borok to already boti se khainani twlangjak. Ani kok kha. Eba chwngno bo bui aboni kok khai bwle norok thang maya. Hwnkhe borok khai tang maliya ba, chwng bo Bombay thangwi o haino dosa wngkha. Borok bo yak tisajak. To bo chwng try khaikha, Ayurvedic hospital boti khaikha chwng khai, je khe kono. Khamina muchungwi. Hwnkhe a kok khai sak sanai ba. Do, thik ase, hwnkhe tabuk nini public rokno kwcharmung, tabuk nini public rokno kwcharmung hwnkhe swngya koiya nangni kok ta pirdi he da. Obossoi. Thik ase, public rokno bo obono piru je, obono koyo je. Khaimano muchung khe Sanjana bini mama no ba bini parents no phone khaidi, phone khaimani yagulo kaham hamya swngwi YouTube o kok pirlaidi. Ba tabuk iko line o bini mama tongo chwng bai, bini mama tabuk kok rwkha je Sanjana no je nairwphuru je rang khorcho wngkha, aboni hisab tisab khaimani yagulo khwna ba khwna soni ni bising je rang tongmani borok kaisa pohorno yaphar rinai, jate tei masa borok chubajak thung hwnwi. Haino nalai na takhuk. Ani kok abono. Obossoi chwng bini yak, bongni yago je rang tongmani borok, borokni je tangmani naragwi, borok bo chana tonangano hai diba. Hwnkhe bong bo khoroksa to tong phano iko bithi belai to tuktak chai tong kho, jodi pai nana nangano. Abo thik no, abo thik no hwnkhe abo, takhuk kok hai je chwng nije no, jodi pohorno twima khe tunai, chwng tini koi tarik, tini 2 tarik na? Chwng 4 tarigo phainai media rokno tubui nwng bongni, mane Sanjani bupha bai kok sai tongdi, mane sawi akui bujirdi. Sanjana no je naimani hisab tisab khaimani yagulo tai bad baki rang norok chwngno 4 tarigo on camera public rokni bwskango no, mane public rok bo jate mokol baisa nuk tongthok norok bwswk yaphar yapharya chwngno taisa phirok riphidi do. Obossoi, obossoi. Thik ase. Hwnkhe takhuk, ani kok khwnadi, takhuk, chwng o kok bo 4 tarigo chernai do. Je social media o phai o ma hai haino kok ta cherdi. Swngya kokya hinwi chwng o kok bo chwng 4 tarigo chernai. Tabuk kok hwnkhe tabuk nwng bai aswk jora nongnai. Chwng 4 tarigo phaiano, phai nwng bai bo malai phaiano, malai phaimani yagulo. Nwng iko tabuk o 2 din tongkho, nwng Sanjani bupha bai kok salaidi, norok hisab khailaidi, hisab khaimani yagulo. Je bad baki rang chwngno taisa phirokdi, jate chwng tei masa chini bahanajwk tongwi tong. Mwkhango tamjani bo wngjanai chwng, jate bono chubai mana jat. Do takhuk. Tei kaisa kok. Thik ase. Bini mama ni kok sao. Bini statement phunukthun, statement phunukthun. Ang aphuru already pohor tongno phunukjak tong je 15 tarigo. Je rang goni nan thango. Hwnkhe hisab se thangwi ang bo phunma phunuknai bwle ani account o rang bwswk to. Ang nije khud rang phunukjak aro bo to. Hwnkhe nije bo rang khud phunukjak. Hwnkhe joto phunukjak, joto phunukna nangya diba? Hai diba? Ang account o bwswk rang, abo to sab phunuknai bwle. Ang hai already phunukjak se rang bari abo. Tai to kebo phunukmaya. Hai diba? Ano no bisi boi allegation ri tongo, bini rang eko phunuk tongo, joto phunuk. Thik ase. Takhuk, chwng nini point of view, chwng nini point of view bo khna lainai, a 4 tarikh o do. Chwng 4 tarikh o nini point of view bo khna lainai. Nwng bo sadi aphuru nini je bwkhani koktwma nwng bo cherwi sadi. Tai norok salaiya koi, chwngno 4 tarikh o taisa media ni bwskango no rang yaphar di. Aswk no kok. Karon o jaga to chwng khe bai wana khe bo khaya khe no. Thik no, thik no. Aswk no. Kintu je sanai rok bo, je swngnai rok bo, proshno khainai rok bo, bo swkang bo kokno, ekdom yarung simi sai togwi saitun, tamni obo hai ma kwlai kha, hai do. Do, do. Bui belai. Bui na swngnai kokno, are nwng tamni problem kwlai kha, tam wnglai kha, bo swngdi ta, tamni obo hai wnglai kha, direct no nwng se luksa, nwng se rang chao, nwng se line tongo oro, abo sana kono solution wng phai diba. Do. Abo solution wngya le. Nwng kaisa solution sa nangkha, point to point kok kisa sanai. Hai diba? Thik ase, nini kok bo khwnajaknai, 4 tarikh o, chwng Mongolbar o phainai nokni aro, phai nini je side ni kok bo khwnalainai. Tarpore chwng kha khaio, chwng kha khaio, chwng kha khaio, chwng 4 tarikh o phai phuru jate kok walai sulai ni jaga thangyawi, chwng kok kwchang kwchang khaino phirok lainai. O tamno walainani, ang khe walainani kok se kwrwi je, tamno walainani o je, thik ase, gundogol wngmani, abo chwng si salai kok tongmai, chwng kebo social media thangwi, media ni bwskango saya, borok chwngno aswk rang riwi kok khai, borok rang chwngno thik ase, thik ase hinwi. Obo thik ase, thik ase, tabuk to thik ase, tabuk se joto je nini bwskango je allegation khlai tongmani nwng rang chao hinwi, obono bo nwng sadi, 4 tarikh o, do takhuk, nono bo chwng sujug rwnai. Bujikha? Nono bo chwng sujug rwnai. Nono bo chwng. Nono bo, nono. Jemon, borok ano khwnadi. Nwng bo bujino naidi tabuk. Sadi. 10,65,000 rang boni kwlak thangkha do, chwng bo boni laikha. O rang, hisab gundogol wngmani, swkangni rang boni jak tongo hinwi samani. Do, 3 lokho bwswk jani bo something. Acha, thik ase. Acha, tabuk yak naga de. Tabuk mane rang 10,65,000 ni bising. Nwng bwswk mankha? 8,24,000 mano. 8,24,000. Na? Wngkha aroni bising rang khorcho bwswk wngkha? Khorcho da? Khorcho to nini je main je kotor kotor abo to bujo tongo. Jemon taxi borok no rang khorcho kotor ba. Bwswk? Tai nini chamani, chama rok, gari bhara rok, manwi nangwi manwi khaima rok, abo to aswk accurate to kok thangnai abo to aswk. Do mane, wngko, approximately bwswk rok thangkha na? Ani mote to plane ticket simi se 3 lakh, abo hai thangkha. Tini. Flight ticket simi, flight ticket simi 3 lakh thangkha. 3 lakh. Acha. Abo wngkha na. Tai? Ano tai hospital o tongo, hotel bhara rok tongo, abo aswk muitu maya tei ko. Do, tobo approximately bwswk rok thangkha na? Idea? Idea bwswk rok thangkha na? 7 ni above rok thangkha na hai ma tongo ta. 7, 8 hai rok thangkha na. 7 lakh ni upor? Asole to thangnai no. Hwnkhe jodi 7 lakh ni upor thangkha hwnkhe nini yago to 8 lakh se rang. Hwnkhe 8 lakh ni bising 7 bai 3 hwnkhe ba 10 lakh no kaisa wngkha laha. Ani account ni rang rok thangma khe ano oro bo jobajog khe jeba aborok thangma khe ta. Acha, acha. Hwnkhe tabuk approximately Sanjana no je naimani yagulo public ni rang bwswk rok tongkho bini parents ni yago? Abo bongni account rang lang thangya to. Mane borni yago bwswk rok rang tongkho? Bongni yago cash bwswk rok tong tong abo borok rok sai mata bono yang rang. Mane nwng bo kaisa, nwng bo to rang ni lenden khai tong, nini bo to kaisa idea tong bole. Mane nwng 1000 tini direct sari maya phano mane o gana gini hinwi to nwng sari ma bole na. Abono mane bwswk rok tongkho na idea, public rok ni rang je bono chubana hinwi rohormani bwswk rok tongkho? Tongano hai ma khaio, 1-2 lakh khaio, tongano hai aswk khaio. 1-2 lakh rok tongkho na hai khe kha khaio na? Thik ase. Abo joto abo nailina bwswk tongkho bongni yago, ang bo ta bongni yago mung yapharjak ba khai diba. Borok bwswk tam tam khorcho khaikha abo aro tongphuru bo ang khaimani yagulo. Do, thik ase. Abo bai borok sai manglak. Thik ase, ang nono kaisa koimung takhuk, nwng kisa hisab tisab khaiwi kisa ton toni di do. Jate chwng a dini jate public rokno phunukmano mote iko Sanjana bini mama hama bo rang chaya hinwi. Bujikha? Nwng hisab tisab khai tondi, asa asa thangkha, public ni rang iko tai aswk tongkhu, amo hai hinwi. Thik ase, hwnkhe kok aswk no. Oro chwng bo kebo nugo, oro bwswk bo khaiya khe tak porjonto. Ekmatro miya a kok samani hinkhe, ani eko samani abo Tripura People Foundation no khoroksa Pohor Tripura hinwi, bo bongno recording ri hoka na ta kok samani, abo tei kisa kok lai kha. Do, thik ase, hai phano khna. Abono ang ma sao do, kok sanani swkang kisa buji naphano hino. Tangwi wng lai kha, tam sok lai kha, hai diba alangano. Tabuk, tabuk yakra, tabuk nang bai kok sata twi. Nang ano Pohor ni number rwla, ang tei kaisa phone bono phone khainai. Sadi. Sadi. 8787. 8787. 826. 388. Oke ba, laijai switch off khai tongnai. Bo miyan thaiyan switch off khai tongnai khe, ang a number bai phone khaikha, switch off. Thik ase, kok hwnkhe chaswkno. Do, kok hwnkhe chaswkno. Nwng bai 4 tarikho malai nang khe takhuk do. 4 tarikh koita ba? 4 tarikho, ha? 4 tarikho chwng haida haida chwng dipor wngnai, dipor, dipor. Aram dipor rogo arang marang mai tani bo samung tongo. Do hwnkhe ba chwng, do hwnkhe ba chwng sariko sok pai na. Sanja, sanja hwnkhe sanai kha. Chwng sanja sok painai. Hai de ba. Thik ase. Hello. Da, ang kaisa kaini kok sana muchungo do. Do, do. Hwnkhe to 4 tarikho to do, norok bo media through theke mane live khai no joto kisu hisab tisab khlai lai phirang phirang nani kok hai diba. Chwng bo phirang nani uansugwi tongo. Hwnkhe hisab tisab khai to kisa misa borok chanani kisa misa borok nana khe borok abo hai diba. Do. Hwnkhe tei kaisa kok, 4 tarikho se chwng bo salaina hinwi to final tini to salaikha o kok no na. Hwnkhe oboni kwcharo bo jemon miyani simi rugi rokno bo haino bui domki rohoro, chwngno bo rohoro, hwnkhe obtwi rokno ta rohor thung hinwi nwng kisa saklai rwdi buino. Obono kaki ya khwnaga do. Tabuk je public o, tak je public solte obo kwtal kwtal tai se miya bo, da Pohor bo, omo hai khe kabui phai sai rwkha, bujikha da? Hwnkhe abo nugwi to kwbangma public to jolijaknai no, bujikha da? Hwnkhe chwng public rok to chwng bo chini yang twi to chwng saino tongo, kebo biyang biyang rogo tang gra khudi. Kuno bad comment ta khai khe, tobe khe norok bo a dino chwng chaichirwi phai phuru norok bo nokni side ni twi norok bo koi di public no. Tamni hwnkhe misunderstanding wngwi thangkha. Abo twi chwng kiya ja kok bang twi phano wng thangkha, jesper wng thangkha. Tobo cherai emni phan se sori hamya, norok hai khe social media rok phai kun ta salai khudi. Chini bo to jibon tongo, e kok no norok koi di aswkno. Do, aw, sanai. Obono, nono chwng sana muchungo je, mane, ta rugi rok wng thung, ta bini mama song rok wng thung, phone rok khai, omo hai domok somok rok rwnani. Ani kok khna di, norok ani o number no save khaina rwk di do. Ani o number bade, jodi phone khai khe sudu da Pohor ni simi phone yachak di. Ang aswk sanai. Tabuk public rok to jemon bini mama ni number. Iko. Public rok ni aro tongo kwbangma no. Kwbangma borok phone khainai, walaina bagwi, kaham sana bagwi, hamya sana bagwi. Hwnkhe tabuk bad baki 4 tarikho, 4 tarik jora nasing di, tini to 2 tarik khna soni. 4 tarik jora public rok bo nini norni video nukmani pore borok bo clear wng thangano. Rang bo jotoi swbaijak kha, bo jotoi tamo wngkha. Tarpore norok bo aswk kosto mangla ang kha khaio abono. O 2 din kisa.